Salamo e 5:4. Ua tatalo tavita i le antua ia na whaaola ia te ia ye ua ita ia te ia. Ma le usu pese i ne kina o le salamo a tavita ia o ai. Ina ua o atu le nu o sifi, ua whape atu ia Saulo. Ele ua lafi ea tavita ia i matou. Le atuae ia e whaaola mai ia te au o nolo suafa. Ia e whaia le whinaunga mo au i lo umalosi. Le atuae ia e whaafafonga mai i la utatalo. Ia liliu mai o ufafonga i upua lo umutu. Awa walanga mai ia te au tangata ese. O e sa wafo i ua sa ili e fasioti ia te au. Lantou te le manatua le atua. Whaauta o le atua o lo ulea fesosoani. O lo ia i le ali i e ua whamalosi mai ia te au. Na te whafo i antu le leanga i e ua ita mai ia te au. Ia e whaumatia i lantou i lo whamaoni. O te amatu taulanga ia te o e whaifua i lo uloto. I o vai, o te vivi i antu i lo usuafa. Awai le lei. Awana ia lavea ina mai au i puapua ngā uma. Ua iloa fo i e umata le tauwi o e itamai i a te au.